Ekitabo ky'Okutandika eshuura ya ana na ina. Yosefu okugyeza bakuru be. Bwanyima Yosefu yaaragiira omubiiki w'eby'omu nju ye ati, Mwijuze enshaho z'abo bashaija, nk'oku omuntu weena arikubaasa kwekorera, ote n'efeeza ya buri muntu omu minwa y'enshaho ye. Kandi ote ekikopo kyangye eky'efeeza omu minwa y'enshaho ya murumuna waabo omuto hamwe n'efeeza ei yaabaire areetsire kushakisa. Nawe yaatwaza nk'oku Yosefu yaamuragiira. Ku bwabaire nibutaagurikana, abo bashaija baaragwa, baagyenda n'endogoya zaabo. Ku baabaire baaruga omu rurembo batakahikire hare, Yosefu yaagira omubiiki we ati, Imuka okurate abo bashaija, ku oraabahikye obabuuze oti, Ahabw'enki mwihura obubi, haza mugiriirwe gye? Ahanki mwiba ekikopo kye ky'efeeza? Tikyo mukama wangye anywaisa, kandi tikyo aragurisa? Mukozire kubi okukora mutyo. Ku yaabahikire, yaabagambira ebigambo ebyo. Baamugarukamu bati, Mukama wangye, ahabw'enki waatugambira ebigambo nk'ebyo? Nikikabure abairu baawe okukora ekintu nk'ekyo. Noomanya ngu efeeza ezi twashangire omu minwa y'enshaho zaitu tukazikugarura obu twaruga Kanaani. Mbwenu nitubaasa tuta kwiba efeeza nari ezaabu eby'omu nju ya mukama waawe? Weena ou oraashangye akiine omu bairu baawe, afe, kandi naitwe tube abahuuku ba mukama waitu. Nawe yaagira ati, Mbwenu hati kibe nk'oku mwagamba. Ou turaashange akiine, niwe araabe omuhuuku wangye, haza obwo abandi nimurugwaho orubanja. Baarahuka buri muntu yaata enshaho ye ahansi yaagikomoorora. Omushaija ogwo yaakyaka, naatandikira aha mukuru okuhitsya obu yaahikire aha muto, ekikopo kyashangwa omu nshaho ya Benyamiini. Baataagura ebijwaro byabo, buri muntu yaata ebintu bye aha ndogoya ye, baagaruka omu rurembo. Yuda na bagyenzi be baahika omu nju ya Yosefu, baashanga akiri aho, baagwa ahansi omu maisho ge. Yosefu yaabagira ati, Eki eki mukozire n'enki? Timurikumanya ngu omuntu nkaanye nimbaasa kuragura? Yuda yaagira ati, Mbwenu nitukyenda kukugambira ki, mukama waitu? Ekindi tugambe ki, nari shi twetonganire tuta? Ruhanga asherembwire obubi bw'abairu baawe. Mbwenu twaba abahuuku ba mukama waitu hamwe n'ou baashanga aine ekikopo. Kwonka Yosefu yaagira ati, Nikikabure nyowe kukora ntyo! Kureka omushaija ou waashanga aine ekikopo niwe araabe omuhuuku wangye, haza imwe mwegyendere n'obusingye mugaruke owa shoimwe. Yuda nikwo kumwirira haihi akamugira ati, Mukama wangye, ninkweshengyereza reka omwiru waawe agire eki yaakugambira, kandi otagirira omwiru waawe ekiniga, mukama wangye, ahakuba ori nka Faraaho buzima. Mukama wangye akabuuza abairu be naagira ati, Mwine shoimwe nari murumuna waanyu ondiijo? Twagarukamu mukama wangye tuti, Twine tataitwe n'omugurusi, kandi na murumuna waitu ou yaazaire yaakuzire. Mukuru we akafa, niwe atsigaireho omu nda ya nyina, kandi ishe naamukunda. Naiwe waagambira abairu baawe oti, Mumundeetere, mureebe. Naitwe twagambira mukama wangye tuti, Omwana ogwo tarikubaasa kutsigaho ishe, ahakuba ku yaakumutsigaho, ishe akaafa. Waagarukamu abairu baawe oti, Murumuna waanyu omuto ku ariba ataizire naimwe, timuringaruka mu maisho. Ku twagarukire aha mwiru waawe tataitwe, twamugambira ebigambo bya mukama wangye. Bwanyima tataitwe yaagira ati, Mugarukyeyo, mutugurire ak'okurya. Naitwe twagira tuti, Titurikubaasa kuzayo. Murumuna waitu omuto ku araagyende naitwe, obwo naitwe nitwija kuzayo. Ahakuba titurikubaasa kugaruka ogwo mushaija mu maisho, kureka murumuna waitu omuto yaagyenda naitwe. N'ahabw'ekyo omwiru waawe tata akatugira ati, Nimumanya ku omukazi wangye yanzaariire aboojo babiri. Omwe akandugaho naateekateeka nti, Buzima akataagataagurwa, kandi n'okuhitsya hati tinkamureebaga. Mbwenu ku muraanyiheho n'ogu, haagira ekyamubaho, nimwija kundeetera obujune bumpuhure, nshuume okuzimu nk'oku murikundeeba n'ezi nju. N'ahabw'ekyo ku ndigaruka aha mwiru waawe tata, omwojo tutamwine, yaareeba tutaija nawe, aryafa. Ahabw'okuba amagara ge gakwaitswe ag'ogu mwana. Kandi itwe abairu baawe turi abatureeteire omwiru waawe tataitwe obujune bw'okumuhuhura, ogwo mugurusi ashuuma okuzimu n'ezo nju. Omanye ngu nyowe omwiru waawe niinye naayemerereire ogu mwana ahari tata, ningira nti, Ku ndiba ntamugarwire, ndyagiibwaho orubanja orutarindugaho. N'ahabw'ekyo ninkweshengyereza, mukama wangye, mbe niinye naaguma aha, mbe omuhuuku waawe, haza omwana ogu we ataahe na bakuru be. Mbwenu nimbaasa nta kugaruka ahari tata ntaine ogu mwojo? Nintiina kureeba akabi akarihika ahari tata.